bisa menggunakannya. Dan setelah semua driver ini dibuat, maka tugasku sudah selesai. Tapi aku rasa aku bisa membuatnya lebih tinggi lagi, lebih kuat, lebih berguna dengan kekuatan seperti dewa. Tapi aku belum dapatkan persetujuan resmi mengenai hal ini. Jika kalian setuju, kau ingin kami terus menjadi kelinci percobaan? kalian bisa menggunakan kekuatan baru kalian sesuka hati kalian. Bayangkan saja, kekuatan yang jauh melebihi Goku Driver, itu pasti akan sangat menarik untuk kalian semua. Sepertinya kau yang sangat tertarik. Jika kami tolak, Yang 5, hanya ruangan biasa saja. kita tidak punya pemimpin tim dalam pertemuan ini. Apa yang terjadi? Tapi sekarang kami tidak bisa menghubungi AC. Atau Kaito? Jonauchi selalu berada di bawah kendali Bravo. Jadi iya. Aku gak punya jalan keluarnya. Hati-hati, Michi. Kaito, ayo. Aku tidak akan melarikan diri. Pergilah. Jangan sampai tertangkap. Apa itu? Kau pikir kau bisa pergi begitu saja? Sid, Kau masih tamu kami di sini. Jika kau kembali ke selmu, maka tidak akan ada masalah. tidak bisa. Kau tidak bisa menipuku lagi sekarang. Jadi kau mengambil kembali Sengoku Drivermu ya? Apa rencanamu? Jika kau tidak bisa melindungi kota Zawabe, maka aku yang akan melindungi mereka. Saat kau dewasa, semuanya tidak akan semudah itu. Lebih baik jika kau tidak mengganggu urusan kami. Jika rencana kalian memang begitu mulia, maka kalian tidak akan menyingkirkan orang yang tidak bersalah tanpa merasakan apapun. Ternyata orang dewasa berani melakukan pekerjaan kotor yang harus dilakukan. Tutup mulutmu. Hensi. Oke, baik. Bagaimana? Mari kita pergi. Tidak bisa.
Kenapa kau ikut campur? Karena kau tidak menahan kekuatanmu lagi. Menghancurkan mereka? Jika benar, memang apa urusan? Kita harus membiarkan mereka pergi. Perintah Profesor Ryoma. Dia mengambil tanda bawah tanah ke B5. Sepertinya dia akan menuju. Udah makan apa ya? Oh iya.